Engka wita ya tappa-tappana anatta iya botting orane. Biasanna orane makkue mawija. Tania to iya teppu-teppu sanro. Nah, tania to teppu. Idi makkunraie, aja tamattampu bawang. Idi makkunraie, aja tamangideng bawang. Aja na idi siladde mangeddeng sisenna jaji ananae de gaga mengkaning ada. Naparengngerangnge, makkotoparo idi burane. Aja lalo to padangi beneta makkeda utellekko. Karena ketika marah, bercanda pun, tette jatuh telle siddi. Asal gennai tellu telle, jatuh talak tiga, maka laki-laki haram mendekati perempuan, haram menyentuh, haram tidur bersama. Dettopa nawedding ripaselisuang. Pakkuliah ki pemeng, talak tiga itu sudah haram orang kembali lagi. Yang boleh rujuk itu, iyana weddingnge silesuang, telle siddi, telle dua. Iyamiro asal telle tellu, dena wedding. Kemudian yang kedua nih, akko micaiki, aja lalo taakkai limatta, taleppai pili mapaccinna baineta, maka ladde iyaro. Maka perempuan itu sebenarnya tidak boleh menceritakan keburukannya laki-laki. Dena wedding carita, dena wedding carita jana urane, tetapi engka siddi wedding nacarita. Agero asal ipaddiri ko lakkenna. Maka boleh ini. Jangan sampai ha, yasaki perempuan soleha matturu ko lakketta. Nasiulengngi je esso-essoki igasa, ibarasaki. Oh, malleppa-leppa pilie, bonyo-bonyo tappai, namasubbu mopi ko mara. Maka lapor ini harus disampaikan kepada orang tua. Akko dena gaga jalan keluar, maka mengadu ke pengadilan agama, cukup bayar 10.000 rupiah. Ko pengadilan agama terima gugatan kita, iwajai 10.000 rupiah, maka jatuh talak satu. Jadi pakkolingekki, angkena burane pacalla-callai, angkena burane pojie peddiri benena siaga 10.000. 10.000. Masoli iwaja manreki ko palekko dua bitue. Ko ripandikki anakta iya dua, aja tali pessa bawang, terus bimbing. Bukan berarti anak kita ini sudah kita nikahkan, kemudian kita biarkan begitu saja. Tetap menjadi tanggungan kita ini. Orang tua harus selalu mengingatkan, nasaba na esengnge anak-anak, lebih